Lah, ini kok lagi makan sama ayam bakwan tadi kejauhan ya guys. Di luar rame.
makan itu harus nunggu anak tidur baru santai makan. Kalau nggak bisa, kalau nggak tidur aduh nggak bisa. Ini tadi tuh beli masak kompornya rusak. Bisa masak sendiri. Kalau beli itu rasanya kurang mantep. Masak sendiri udah puas, mantap. Gitu teman-teman. Bersih kulit. Kalau lagi teman-teman, suap lagi. Cak. Alhamdulillah. Udah dulu ya teman-teman. Ini video pertama aku.
pengen banget jadi YouTuber. Tolong di subscribe, like, dan komen ya. Bye bye. Assalamualaikum.